No to witamy z Głowice, życzymy powodzenia. Co się działo dawno. Raczcie tylko pilnie nadstawiać ucha, żeby co mówimy dobrze było słychać. Oto się Bóg Ojciec litował nad świat. Zesłał Syna swego, by stał się nam brat, aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy mogli kiedyś przejść przez nieba prawo. Opowiem dziś Państwu, w jakim przyszedł stan. I kto przybył pierwszy na powitanie. I jakie ofiary dla Pana złożyli. Wszystko to ujrzycie, jakbyście tam byli. Wyszedł dekret od cesarza Augusta, aby spisano wszelki świat. Każdy tedy szedł do miasta swego. Poszedł i Józef z Galilei do Betlejem, miasta Dawidowego, gdyż był z rodu i pokolenia Dawida wraz z Maryją, poślubioną sobie małżonką żonienną. Józefie zimno, Józefie ciemno, Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Tak strasznie zimno, tak ciemno wszędzie. Józefie, Józefie, co ze mną będzie? Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję, ona biedactwo już ledwie żyje. Buty pogubiła, suknię opadł wiatr. O mój Panie Boże, jak iść przez ten świat. Kto się tam po nocach włóczy, spać nie dają włóczy kije. Przyjmijcie Pannę Maryję, dajcie nas lekot, bo się nie jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaretu daleka droga, otwórzcie nam w imię Boga. Tu mnie zajasnie gospoda, idźcie sam, bo czasu szkoda. Ja gdziekolwiek, ale jest ziemnięta i strudzona. Bóg mi oddał ją w opiekę, jest ziemnięta i strudzona. Idziemy z dalekiej drogi. Nie pomoże, święty Boże, drzwi włóczęgom nie otworzy. Odmówili. Mówić szkoda, tu nie zajazny gospoda. Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż garstkę słomy. Tu są jeszcze inne domy. Siadła Maryja już we śni i na Józefa czeka. W dłoniach ukryła świętą twarz, między palcami zaścieka. Nikt nie chce przyjąć matki tej. O ludzie betlejemscy, gdzież wasze serca są? Czemu chciwością zamknięte przed przyjściem Boga drżą? A matka znużona siedzi wciąż i czeka, ciągle czeka. Czy się otworzą przed nią drzwi, a może serce człowieka? To tu siedzi na kamieniu jakaś niewiasta i płacze, kto ona, podejdę bliżej. Jakaż ona piękna, zda się prawie, że blask od niej dziwny płynie. Czemu płaczę? Może spytam, może nie wie, gdzie jej droga. Taka piękna, choć uboga. Maryjo, tak mi ciężało, zrobiłam co w mojej mocy, ale bez złota nikt nie chce dać noclegu, nawet tej jednej nocy. Trudno, Józefie, tak widać chce Bóg, ale mi żal, że ludzie nie chcą przyjąć Boga. Panie! Co, chłopcze? My domu nie mamy, bośmy pasterzy, stan blisko, pan to blisko, ale słyszałem, żeście noclegu szukali. Jak jeśli nie macie innej gospody, przynocujcie w stajence, czy czory, bydląc stajni nie ma, słomy wam przyniosę. Cieplej będzie na dworze, pójdźcie ze mną, proszę.
stokrotnie, pastuszku, mój drogi. Chodźmy, chodźmy. Niedaleko jest nasza stajenka. Nie przemoknie tam na deszczu Maryi sukienka. Przez łzy wśród brudnych ścian biednej stajenki twa wdzięczna twarzyczka mięśni. Chciałabym dla ciebie, syneczku, piękniejszy, bogatszy mieć dom, bo godzien pałaców królewskich jest ten, kto w niebie zostawia swój tron. Lecz ty nie narzekasz, uśmiechasz się słodko przez łzy, a moje serce mocno kołacze, bo nowy zaświtał nam dzień. Na ten dzień tak długo czekali królowie, prorocy, nasz lud, aż wreszcie blask z oddali, w stajance wydarzył się cud. I Mesjasz wstąpił na ziemię, miłości dokonał czyn, bo w żubku czeka na nas Zbawiciel, mój syn, mój pierworodny syn. Baby.
przydobył do szopki, w której narodził się Jezus? Wszyscy wiemy, że pastuszkowie, jak co każdy świąt Bożego Narodzenia, oglądamy każdą szopkę, którą stawiamy pod choinkami w domach. Właśnie oni są na pierwszym miejscu. Pierwsi uwierzyli, pierwsi dobiegali, dobiegali pierwsi, choć może z początku się trochę bali. Anioł wielki i wspaniały zawołał do nim gromkim głosem. Budź się! Bartoszu, powiedz przecie, co dziwnego dzieje się na tym świecie? Gwiazdy dzisiaj jakoś inaczej świecą. Co to wszystko może znaczyć? Ta noc taka znana, zwiastuje zejście Pana. Powiadali, że tak pięknej nocy świat Syna Bożego zobaczy. W małej miejscowości cud się wydarzy. Narodzi się król, o którym cały świat śni i marzy. Tęgą macie głowę, a w niej wiele myśli. Lecz ja tego nie pojmuję, jaki król wam się przyśpi. Pasterze, pasterze, co strażę czy macie? Idźcie prędko do Betlejem nowego króla znać. A cóż to za zjazd dziś do nas przybył? Nie widziałem jeszcze taki, jakim tutaj żyły. To dziecię, to król jest nad królem. I pana z panem przegnijcie kolana, byśmy mu dali. Nie ma innej rady, trzeba ruszyć zaraz, by maleńka dziecina nie czekała długo na nas. Nie należy się tworzyć, moi bracia mili, zabierajcie to, co macie, a i pięknie śpiewaniem panu radość uczynimy. Piękne melodie wygrywa, a gdy ci smutno kiedyś będzie, zagraj